Thawj Kob tsov rog ntawm Nyav thiab txiv huab tais qaum ntuj. Tus coj ntawm pab pawg Nyav muaj lub npe hu ua yawg Los Tuam. Thaum no tig rov qab mus rau lub ntuj qub qab puag thaum ub, lub ntiaj teb tau faib muaj peb lub ntiaj teb, ib lub nyob rau dab teb, ib lub nyob rau yaj ceeb, ib lub nyob rau saum qaum ntuj. Thaum ntawd nyob rau saum qaum ntuj tau tshwm sim muaj ib tug txiv huab tais. Tus txiv huab tais no muaj lub npe hu ua Yaj Kim Feej. Thaum Yaj Kim Feej tau nce los ua tus huab tais kav nyob rau saum qaum ntuj tag nrho lawm, thaum no txiv huab tais Yaj Kim Feej thiaj li tau coj tau ib tug nyav coj los mus ua qhev rau cov neeg qaum ntuj uas yog los mus so taw rau cov neeg qaum ntuj. Tab sis cov neeg qaum ntuj saib tsis taus tus nyav no li. Thaum tus nyav no los mus so ko taw rau cov neeg qaum ntuj, lawv saib tsis taus, lawv thiaj li tau txuas tes los khauj nws taub hau, thiab cov neeg qaum ntuj no siab phem kawg nkaus, lawv haj tseem tau muab nws cov plaub hau rho tag lawm thiab. Cov neeg qaum ntuj no lawv kuj siab phem rau tus nyav no tshaj plaws li, yeej muab tus nyav no rho plaub hau tas hnub xwb. Lub sij hawm dhau los mus ntau hnub ntau hmo, tus nyav no thiaj li dhau mus ua ib tug neeg uas tsis muaj plaub hau lawm, los yog rais ua ib tug nyav nrov nrawj. Thaum no yog Los Tuam uas yog tus nyav ntawm no nws chim siab tshaj plaws li, nws thiaj li tau muaj ib hnub nws thiaj li tau mus so ko taw rau cov neeg qaum ntuj no dua, tab sis nws rov qab raug lawv saib tsis taus, nws thiaj li tau nce mus rau puag saum txiv huab tais uas yog Yaj Kim Feej. Nws thiaj li tau mus thov txiv huab tais hais tias kom txiv huab tais muab ib teg txuj rau ntawm nws tus ntiv tes ntawd, es txhawm rau qhov nws thiaj li tau mus tawm tsam nrog cov neeg qaum ntuj thiab, es kom lawv thiaj ntshai nws. Thaum no txiv huab tais Yaj Kim Feej thiaj li tau muab ib teg txuj rau ntawm yawg Los Tuam nws tus ntiv tes taw lawm, kom ua thaum uas nws mus ua hauj lwm rau cov neeg qaum ntuj, cov neeg qaum ntuj lawv rov qab ua saib tsis taus nws dua. Thaum no nws muaj tus tes ib huaj no lawm, nws thiaj tsis tau ntshai txog leej twg, nws thiaj li siv nws tus tes ib huaj no los mus tawm tsam nrog cov neeg qaum ntuj. Thaum no yawg Los Tuam nws kuj muab cov neeg qaum ntuj tua tuag yam uas coob tshaj plaws li lawm. Nws kuj tsis xav txog hais tias tej zaum nws yuav ntsib teeb meem. Thaum no nws tau tus ntiv tes taw no lawm, nws thiaj li tau los tawm tsam nrog cov neeg qaum ntuj. Nws tau muab cov neeg qaum ntuj tua tuag yam uas coob tshaj plaws li lawm. Thaum no cov neeg qaum ntuj lawv tsis txaus siab, lawv thiaj li nce los mus thov kev pab ntawm txiv huab tais, kom txiv huab tais cia li mus tawm tsam niag yawg Los Tuam no xwb vim nws siab phem heev dhau lawm. Thaum no txiv huab tais thiaj los pw xav, nws xav hais tias yuav ua li cas nws thiaj li tawm tsam yeej yawg Los Tuam, vim hais tias nws tau muab nws ib teg txuj rau yawg Los Tuam lawm. Thaum no txiv huab tais nws kuj ntshai yawg Los Tuam tus ntiv tes taw, vim hais tias yog tias txiv huab tais mus nws taw rau txiv huab tais, txiv huab tais yuav tsis tau tuag ib yam. Thaum no txiv huab tais thiaj li los mus tav yawg Los Tuam kev, nws thiaj txia ua ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj tshaj plaws li. Thaum no yawg Los Tuam nws thiaj li tau los nyob ntawm nws qhov chaw, nws thiaj li ntsia mus pom ua li cas muaj ib tug hluas nkauj yuav zoo nkauj ua luaj li. Thaum no yawg Los Tuam thiaj li xav ua ob peb siab, nws xav tias nws yuav mus los tsis mus. Thaum no yawg Los Tuam thiaj txiav txim siab mus nrog tus hluas nkauj ntawd ua los voos rau tom txoj kev. Thaum no yawg Los Tuam nws pom tus hluas nkauj, nws mus nrog tus hluas nkauj ua los voos. Tus hluas nkauj ua thaj no thaj tod thaj pem, thaum nws ua thaj los taw rau ntawm nws pob tw lawm, yawg Los Tuam nws thiaj li tau, txawm li cas los yawg Los Tuam yeej yuav tsum tau ua raws ib yam nws lawm. Yawg Los Tuam thiaj li tau taw tes mus rau ntawm nws lub pob tw. Thaum ntawd nws rov qab muab nws tej txuj los tua nws dua, tab sis nws kuj tseem nyiaj aus tes thib ob thiab ua rau nws vau hlo. Thaum no txiv huab tais Yaj Kim Feej thiaj thau kiag nws rab ntaj los mus twb kiag yawg Los Tuam lub caj dab. Thaum ntawd yawg Los Tuam saib ua li cas tus hluas nkauj ntawd ho txia mus yog txiv huab tais qaum ntuj lawm. Yawg Los Tuam thiaj li hais rau txiv huab tais qaum ntuj hais tias, yog vim li cas koj thiaj li ua li no rau kuv, txiv huab tais? Thaum no txiv huab tais thiaj li hais rau yawg Los Tuam hais tias, yeej vim yog koj txoj kev txhaum, koj tau tua neeg qaum ntuj tuag coob heev lawm. Zaum no kuv thiaj li yuav nqes los qhia cai rau koj. Thaum no yawg Nyav thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, yog vim li cas koj thiaj li tsis los tawm tsam nrog kuv tim ntsej tim muag? Koj twb yog ib tug huab tais uas tshaj lij muaj txuj siab, muaj cuab yeej cuab tam zoo, ua li cas koj ho tsis tawm tsam nrog kuv tim ntsej tim muag? Thaum no ua rau txiv huab tais qaum ntuj nws tsis txaus siab rau yawg laus Tuam, nws thiaj li hais tias, yog koj tsis txaus siab rau kuv zaum no, kuv mam li xa koj mus yug dua tshiab los tau. Kuv yuav xa koj mus yug dua tshiab kom muaj 10 lub taub hau, 20 sab tes, 20 sab taw. Thaum ntawd kuv mam yug los ua ib tug neeg uas dog dig, kuv mam li rov qab los saib xyuas los yog rov qab los tawm tsam nrog koj ib zaug ntxiv. Thaum no ua rau yawg laus Tuam lub caj dab tu nrho, nws thiaj li tau nqes mus yug dua tshiab lawm.